Kemudian berhubungan kita Paraklon Asyura, maka kita membahas sedikit tentang hari Asyura. Tentu hari Asyura ini ya hari yang sangat istimewa. Kenapa? Karena di hari tersebut banyak hal-hal yang terjadi. Diriwayatkan ya, ini ulun ambil dari kitab I'anatul Talibin, kitab I'anatul Talibin, bahasanya diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan atas Bani Israel puasa sehari dalam setahun. Kalau dalam syariat kita kan kita wajib sebulan ya Allah dalam setahun. Kalau babuhan Bani Israel wajibnya setahun sekali. Puasa apa? Wahwa yaumu Asyura, dan ia adalah hari Asyura. Nah, jadi bahari buhan Bani Israel wajib puasa hari Asyura nih. Asyura ini apa gerang? Wahwal yaumul ashir minal Muharram, hari ke-10 dari bulan Muharram. Nah, jadi jar Nabi fasumuhu, maka puasalah kalian. Tapi puasanya kita disunnahkan ya kah mengikutakan hari sebelum atau hari setelahnya. Ada kalanya hari ke-9 Tasu'a ngarannya, atau misalnya kada ingat puasa Tasu'a ya kah, maka limbahkan hari setelahnya puasa sehari juga pulang. Jadi tanggal 10 lawan tanggal 11, ada kalanya tanggal 9 lawan 10, atau tanggal 10 dan tanggal 11. Kenapa? Karena Nabi ketujuh menyalahi Yahudi. Yahudi nggawin apa? Disalahi. Mukhalafatil Yahud. Kemudian Nabi juga pulang di hari Asyura ini sunnah juga pulang wawassi'u ala iyalikum fihi. Luasakan, lapangakan atas keluarga. Orang-orang bisi anak bini ya, maka di hari Asyura sunnah melapangakan keluarga, dibanyaki anu duitnya sedikit, nah, atau ditraktir kemana kak perjalanan lah, menghimungi keluarga. Wawassi'u ala iyalikum fihi. Kenapa gerang jar? Fadilatnya aja Nabi, fa innahu man wassa'a ala iyalihi wa ahlihi min malihi wassa'allahu alaihi sa'ira sanatih. Siapa orang yang meluaskan atas keluarga dan istrinya di hari Asyura, niscaya Allah luasakan inya sepanjang tahun. Nah, jadi sehari-hari Asyura menghimungi keluarga, Allah menghimungi kita setahunan, diluasakan, dilapangkan Allah setahun penuh. Nah, panjangnya lagi ini hadisnya nih. Fasumuhu. Jadi jangan Nabi, maka puasalah kalian di hari Asyura. Maka hari itu hari Allah menerima taubat Nabiullah Adam. Kemudian hari Nabi Idris diangkat ke langit, makanan aliyah, diangkat ke tempat yang tinggi. Ada mengatakan ke langit, ada mengatakan ke surga. Di hari Asyura Nabiullah Idris diangkat. Kemudian Nabi Nuh keluar dari kapal siden hari Asyura. Nabi Ibrahim selamat dari api hari Asyura. Allah turunkan Taurat kepada Nabi Musa hari Asyura. Nabi Yusuf keluar dari penjara hari Asyura. Nabi Yakub kembali melihat, makasnya Nabi Yakub buta karena menangisi Nabi Yusuf sampai buta. Nah, melihat pulang Nabi Yakub nih hari Asyura. Nabi Ayub sembuh dari penyakit hari Asyura. Nabi Yunus keluar dari perut ikan hari Asyura. Nabi Musa membelah laut hari Asyura. Ya. Nabi Sulaiman dapat kerajaan hari Asyura. Nabi kita diampuni dosa sidin yang terdahulu dan yang terkemudian di hari Asyura. Jadi hari Asyura ini banyak benar ya kah?
anu sejarahnya nih berhubungan lawan para anbiya. Kemudian pulang jar awal rahmat nang turun ke bumi hari Asyura. Nah, lalu padilatnya, maka barang siapa puasa hari Asyura seolah-olah inya puasa setahunan. Dan Asyura adalah puasa para nabi. Nah, ini padilatnya Pak, puasa Asyura. Kemudian pulang sunnah di malam Asyura menghidupakan lawan ibadat. Man ahya lailata Asyura bil ibadah faka'annama abadallaha ta'ala mithla ibadati ahli samawati sab'i. Siapa yang menghidupakan malam Asyura dengan ibadah seolah-olah menyembah Allah Ta'ala inya nito seumpama ibadat ahli 7 lapis langit. Wah, ada gampangan. Ahli 7 lapis langit. Nah, sunnah juga di hari Asyura memberi minum orang. Wa man saqa fi yaumi Asyura syurbata ma'in saqahu Allah yaumal atshil akbar ka'san lam yadma' ba'daha abada. Siapa yang meminumi orang di hari Asyura walau seteguk air, maka Allah akan meminuminya di hari orang nang banyak kehausan kena di hari kiamat, yaumal atshil akbar. Kemudian pulang wa man igtasala wa tatahhara yaum Asyura lam yamrad fi sanatihi illa maradul maut. Siapa nang mandi dan bersuci di hari Asyura, nah mandi hari Asyura kada garing setahunan kecuali garing mati. Habis umur tuh ada kawai lah. Cuma nang garing-garing nang lain insya Allah kada garing jadi hari di tahun itu setahunan. Kemudian pulang waman masaha fihi ala ra'si yatimin au ahsana ilaihi. Barang siapa mengusap atas kepala anak yatim atau berbuat baik kepadanya. Cuma ingatakan jangan mengusap kepalanya aja, ya kan mengusap sambil nang biro ka nang habang ka lah. Faka'annama ahsana ila aitami waladi adam kullihim. Maka seolah-olah inya berbuat baik kepada seluruh anak yatim. Jadi nong dijapai seikong aja anak yatim, seolah-olah inya berbuat baik kepada seluruh anak yatim. Nah, itu riwayatnya di mana nih? Di Anah nih. Kemudian pulang waman ada maridon fi yaumi Asyura, siapa nang beelang kewadah orang garing di hari Asyura, faka'annama ada marda, faka'annama ada marda walad adam kullihim. Seolah-olah inya meelangi semuaan orang garing ummah. Jadi banyak mana nih keistimewaannya. Jadi ada berapa nang dianjurkan di hari Asyura? Pertama tadi puasa, kemudian menghidupakan malam Asyura, kemudian tadi memberi minum di hari Asyura, kemudian mandi di hari Asyura, kemudian mausap kepala anak yatim, kemudian maelangi orang garing. Nah, ada lagi tambahan menatak kuku, sunnah juga di hari Asyura, menatak kuku. Kemudian membaca suratul Ikhlas sebanyak 1000 kali, membaca suratul Ikhlas sebanyak 1000 kali. Nah, ada juga yang nambahi lagi becelak di hari Asyura, sunnah becelak.
faedah lain. Nah, sekarang di sini ada kisahnya nih lumayan inspiratif lawan menggerakkan kita untuk bersedekah di hari Asyura. Jadi jar kisahnya jar ada orang fakir. Orang fakir nih sidin nih kada ada bisi duit dan di hari Asyura tuh puasa. Jadi sidin nih putar keliling mencari adakah orang hendak bersedekah lawan sidin. Sekalinya pas ada melihat ada laki-laki muslim berjualan, maka nang dijual nih bahan barang-barang mahal, ya kah? Ada jus itu emas, ada perak, apa segala macam. Berarti kan nih orang berduit. Jadi orang fakir tadi datangi, aku minta duit, bangjar barang sedikit kesanya, gasan buka puasa. Bahkan inya kada hendak minta sebenarnya, tetapi inya hendak berutang, hendak buka puasa. Sakalinya nang si sugih tadi merangut dan memalingkan kepalanya, sudah merasa diranguti orang, ya kah? Kecewa nih. Jalan mata sambil menetes, ya kah? Air mata. Sakalinya ada seseorang, ya, tetangga inya juga, tapi tetangga nang seikong tadi muslim, nang ini Yahudi. Lalu si Yahudi tadi, ya kah, didatanginya orang fakir tadi. Jadi ujar nang Yahudi tadi, aku melihat ikam pina bependeran tadi lawan orang tadi, bapak. Jadi jenak orang fakir tadi, aku hendak meinjam sedirham gasan buka puasa. Sekalinya aku ditolaknya. Padahal aku sudah memohon-mohon benar. Jadi jar Yahudi, hari apa gerang hari ini jadi ikam puasa? Jar orang fakir tadi, hari ini hari Asyura. Dipadahkannya keistimewaannya. Hari Asyura ini hari Nabi Musa diselamatkan Allah dari Fir'aun, apa segala macam. Oke, itu aja Yahudi. Ikam minta tadi berapa? Sedirham. Aku bari ikam 10 dirham. Bawa boleh. Ya kah? Gasan apa? Gasan mencari makan, gasan buka puasa. Sisanya julong bahagiakan apa keluarga ikam. Himong. Sinapa si fakir tadi? Ya, kau berbuka, kau memberi anak bini di hari Asyura. Malam harinya timbah tuntung Asyura nih. Lalu si orang laki-laki nang muslim nang menolak fakir tadi bermimpi di dalam mimpi. Bermimpi apa? Inya singgah di sebuah istana nang sangat mewah. Lalu mengetok ke penghuni istana, lalu minta Minta banyu, kehausan. Jadi orang dari dalam istana sebenarnya ini katanya istana ini git ikam dan sudah bertulis ngaran ikam. Cuma gara-gara ikam beisukan tadi, ya kan, menolak orang fakir untuk meminjamkan duit, padahal inya minta sedirham aja tadi. Gara-gara ikam menolak itu kisahnya, maka ngaran ikam dihapus dan ikam bukan lagi pemilik istana ini. Nama ikam nang bakasnya itu istana itu git ikam sudah diganti lawan ngaran tetangga ikam Yahudi. Ya, kenapa? Berkat inya menolongi orang fakir tadi. Padahal inya kada mengharap apa-apa. Esok harinya lalu abut teh tadi mendatangi Yahudi. Jadi jar nang muslim tadi, oh Yahudi, kita ini tetangga kalau jar, aku minta hak tetangga. Jadi jar Yahudi, napa tadi hak tetangga nang ikam maksud? Aku hendak menukari pahala 10 dirham tadi, aku tukari lawan 100 dirham. Jadi jar Yahudi, oh tidak bisa, ada kawa kisahnya. Ikam pasti meincar mahligai nang git aku ditolak. Jadi jangan lakian dari, oh di mana ikam tahu?
apakah kita satu mimpi? Jadi jar apa? Ujar nang Yahudi tadi, aku malam tadi bermimpi nang sama. Aku bermimpi nang sama lawan ikap. Dan aku diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala lewat mimpi, dan sekarang aku sudah bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nah, itu kisahnya yang ada disebut di mana di i'anah ini. Mahallus syahidnya berkat inya bersedekah di hari Asyura, maka nang bakasnya orangnya bakasnya kafir diberi Allah taala hidayah, kemudian diberikan mahligai nang besar, bakasnya gitu orang lain gara-gara inya menolak seseorang, akhirnya dialihkan namanya dari nang orang nang tadi nang gitu, seseorang nang muslim jadi kit Yahudinya pulang diberi Allah taala hidayah masuk Islam. La ilaha illallah. Maka jasidin jasidin dalam i'anah, ikhwani kana hadza yahudiyan fa ahsana adh-dhann bi yaumi asyura wa ma kana ya'rifu fadlahu. Nah, perhatikan jasidin, ya kah, ini bakasnya Yahudi tapi inya husnudzan lawan hari Asyura padahal kada tahu lawan keistimewaannya. Maka orang ini diberi Allah ya akan nikmat nang bahkan inya kada terbayang di dalam pemikirannya. Nah, maka bagaimana orang nang Islam tahu lawan keistimewaan dan pahala Asyura tetapi inya kada beramal di hari Asyura. Nah, mudah-mudahan kita ya diberi Allah taala taufik dan hidayah ya, kau memanfaatkan hari Asyura dengan sebaik-baiknya, karena hari Asyura ini hari nang agung. Ya rabbal alamin. Kasih Allah subhanahu wa ta'ala.